objets abandonnés peut être immédiatement détruit par le service de police. Les passagers sont instamment priés de conserver leur bagage avec eux. Your attention please, for security reasons, any unattended item could be instantly destroyed by the police. We strongly recommend passengers to keep their baggage with them. Monsieur ou Madame Olsen, Monsieur ou Madame Olsen, passagers de la Copenhagen 764 à destination de Copenhague. Et priez de se présenter au satellite numéro 7 pour un embarquement immédiat. Monsieur ou Madame Olsen. Your attention please, Mr. or Mrs. Olsen, Mr. or Mrs. Olsen.